Para sa Antique News Updates, ang mga balita nga natipon kang PIO News Team. SP Dante Beryong may pathag angat sa matuod nga natabo sa tabang Antique Medical Mission. Cleanup drive ginpangunahan kang Enro. Renz Banya kang Batang Quiapo bisita kang Good Morning Antique. Governor Cadiao nakipag-imaw sa pagkomemorar kang Women's Month sa Banwa kang Pandan. Halin sa PIO News Center, ang inyong tagbalita. Mayad nga adlaw probinsya kang Antique. Para sa detalye kang nagapanguna nga balita. SP Dante Beryong may paathag angat sa matuod nga natabo sa tabang Antique Medical Mission. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Mac Q. SP Dante Beryong may pathag angat sa matuod nga natabo sa tabang Antique Medical Mission. Sano kay SP Beryong katong Setyembre 2023, madumduman nga nagpasa si Doc Elio kang resolution sa Provincial Board para sa paggamit ng mga pasilidad ng Health Salazar Memorial Hospital para sa paghiwatan ng surgical mission ng Philippine College of Surgeons katong Marso 19 hasta 23. Dugang na pa nga katong Pebrero 26, pinaagi sa apil kang board member nakipag-angat ang gobernador sa mga SP agad plansyahon ng agreement kang dyan na desisyonan nga MOU lamang ang gamitan nga instrumento nga pagpapirmahan kang PCS kang provincial governor tungod sa hindi klaro nga mga pahayag kang kasulatan sa Usufruct Agreement nga dyan ginbaislan ni Governor Cadiao kang Memorandum of Understanding. Sa deliberasyon kang board members kang Marso 4, ginamin man ni SPLU nga nagdelay ang nasambit nga programa tungod sa mga kulang nga time element kag kinahanglan nga pangyuan-luan kang bag-o nga schedule kang nakadepende sa Philippine College of Surgeons. Ginhingi man ni Governor Cadiao nga i-modify kag ibutang ang tanan nga kinahanglanon para sa medical mission nga matabo. Dugang na pa nga ang tanan nga mga pasyente kang tabang Antique nakapreparado rin sa surgery kag handa man nga ang provincial government nga tatapon ang mga pasyente paagi sa pondo kang PhilHealth kag MAIP halin sa gobyerno nasyonal. Ako si Mac Q, PIO Antique. Clean up drive ginpangunahan kang Enro. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Edfel Barsinal. Cleanup drive kaimaw ang Enro nangin madinalagon. Kaimaw ka mga ahensya sa probinsya, nasyonal, lokal nga komunidad kag mga eskwelahan, naghugpong sa ginhiwat nga cleanup drive sa baybayon kang San Jose de Buenavista, agdipayag ang pagselebrar kang bulan kang mga kababaihan. Suksok ang purple shirts ka mga partisipante nga nagtambong sa cleanup drive. Tandang nagpayag kang importansya ka mga kababaihan sa pagdumara sa paglimpyo sa aton palibot. Ang diyang inisyatibo ng posible kaimang pagpanikasag kang Gender and Development Interagency Committee kag Environment and Natural Resources Office. Matapos ang nasambit nga cleanup drive, ang mga partisipante naglinya agad maghimo kang human chain sa napulo ka kilometro sa baybayon kang Barangay 7 paagto sa Barangay Durog. Ang dyan nagapakita kang paghugpong agad i-promote ang kinamatarong kang mga kababaihan kagamuman ng pag-amlig sa aton duna nga manggad. Natapos ang diyang aktibidad sa Sangkawan Billion Rising Dance Mob sa Barangay San Fernando, Esplanade. Para sa Antique News Update, Edfel Jan Barsinal, UA Intern. Renz Banya kang Batang Quiapo bisita kang Good Morning Antique. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Daven Aragon. Antiqueño actor kon vlogger Renz Joshua Banya kang Batang Quiapo amo ang naging bisita kang Good Morning Antique. Tumando kang Barbaza Antique si Renz Joshua Banya ang naging bisita kang Good Morning Antique sa programa kang Provincial Information Office nga nagapakita kang mga kinaadman, kultura kag ginaiya kang mga Antiqueño. Si Renz ang isa ra ka aktor sa FPJ's Batang Quiapo ang nagaganap kang karakter nga Oweng. Tanakadya ang isa rin ka madinaragan kag kilala bilang aktor, bisan patanakadya ang may kasaypanan sa lawas. Aragin saysay ang mga nanari-sari nga mga paghangkat kag mga manami nga nagtarabo sa nang kabuhi bilang sangka artista. Ang job episode kang Good Morning Antique nakabuo kang 25,000 views kag jagi na pagwa kada Domingo sa Tumandag TV kag Kadjaw Cares.
Para sa Antique News Update, David Aragon, PIO Antique. Governor Cadiao nagpakig-imaw sa pagkomemorar kang Women's Month sa Banwa kang Pandan. Sa dugang nga detalye kang balita, may report si Jason Poblacion. Gobernador Cadiao nagpakig-imaw sa pagkumomerar kang Women's Month sa Banwa kang Pandan. Nagpakig-imaw si Governor Rodora J. Cadiao sa selebrasyon kang Women's Month sa Banwa kang Pandan nga ginhiwat sa Liberman Sports Complex kan tinalikdan nga Marso 22 tuig 2024. Ang amo nga selebrasyon ang ginpartisiparan kang 24 ka nagkalain-lain nga mga asosasyon kang mga kababaihan sa bilog nga Banwa kang Pandan nga may tema Lipunang Patas sa Bagong Pilipinas, kakayahan ng kababaihan patutunayan. Sa pahayag ni Governor Rodora J. Cadiao, ang naging pahayag nga duro rin ang nalabot ng mga kababaihan sa kabuhi kag amuman sa sosyudad. Ginpasalamatan man kang gobernadora ang mga kababaihan nga nagsulong kang karapatan nga manag-iya, magboto, mag-eskwela kag mag-obra. Dugang pa kang gobernadora ang amo nga selebrasyon pasalamat sa mga moderno nga mga kababaihan nga sara nga tulay kang progreso sa Banwa kang Pandan. Nagtugro naman si Governor Cadiao kang kanta para sa tanan nga mga kababaihan sa Banwa kang Pandan kag amuman ang pagpanagtag kang solar radio set paagi sa raffle. Nag-sponsor naman ang gobernadora para sa first prize nga nagabalor kang 15,000 pesos para sa ginhiwat nga Zumba contest. Para sa Antique News Update, Jason Poblacion, UA Intern. Gani, saylo kita sa aton tinaga kinaraya kag trivia antikenyo nga pagadaraan ni Rica Belmonte kag ni Daven Aragon. Kag para sa atin tinaga kinaraya sa kadyang nga adlaw, amo ang paningkulong. Amo dyang tinaga nga kung sa diin ginahambal sa taho nga nagapungko kung sa diin ang anang tuhod nagatepeng sa anang silang. Diyan nagapakita kang pagkatamad. Gani may hurubaten nga, ay, naano ikaw aga pati mo nagapaningkulong haw? Ako si David Aragon para sa tinaga kinaraya. Mayad nga adlaw mga kasimanwa. Para sa aton trivia antikenyo, kamaan bala kamo nga ang Barangay San Pedro isara sa mga kabarangayan nga nagaselebrar kang Hudas-Hudas kada Semana Santa. Kang ligad nga tuig 2023, ginsunog nanda ang 10-foot effigy ni Judas bilang simbolo kang pagkabanhaw ni Hesukristo. Ang dya nga hiriwatan ginaselebrar kang simbahan kang Iglesia Filipina Independiente kag ginapatihan dya nga sangkatradisyon din sa silid kang Sanggatos katuig. Suno kay Father Eddie Ogatis, isa ra ka parish priest. Kita iliwan kita sa masunod nga Trivia Antikenyo. Kag amo to ang mga balita nga natipon kang bilog nga pwersa kang PIO News Team. Ako si Manuela P. Samulde, PIO Antique.